Yo! Espere tou korek kot zot, ki zot pe res bien alabri e ki konfinnman pe bien pase. Donk, zordi, mo ti pe sanz fer enn video pou. Resaman, mo bann video inn gagn boukou, boukou comment. E vi ki mo kone ki tou dimoun dan Moris, sirtou dan laperyod la, nou la pou ankouraz sakenn so kamarad, nou la pou. Donk, mo kone ki tou sa bann komanter mo gagne la, se bann zafer mari pozitif. Donk, pandan enn segonn, mo koz mem Oliver Thomas la. Donk, la première vidéo qu'on va voir aujourd'hui, c'est celle de vous les femmes. Zis mo donn zot enn ti kontex, mo ti fer sa. Bon, ane, nou an 2020, touzour bizin dir dimoun aret bat fam, aret touy fam. Moi, le Johnny Sins local, mo pe dir zot sa la. C'était une vidéo pour sensibiliser autour du traitement qu'a la femme à Maurice et à travers le monde. Donk, mo sir ki bann komanter mo gagne par rapor a sa, zot pou mari, genre, tou dimoun ki inkie, zisteman, kouma sa pe pase, donk zot pe anvi soutenir mwa ek soutenir lakoz de la fam. Pous inpe do KKLKI. Ok, sa koumans bien. Apre sa, Penarol ek enn gif, beware the Ides of March. Ki te sa? Toma ti bour twa manze goyav, ki zwazo ti manze kapav koze koumsa? Eta boufon Mark Roll. Aret fer vilin, gard valer nou paradi. Oh, definitivman, pe gard limaz de nou paradi. Bullshit. That's it. That was short and sweet. Paret ki kan to ti tipti to'nn manz radio. Well, pou et onet, vremem mo koz mari boukou. To pena dialog, baya. Mo pa tro kone kantite mo pe koze la, mo ena linpresion ki mo ena dialog, beta. Frer, peace ar sa bann mam ki pe kritik twa la, maybe samem zot rol dan lasosiete, si zot panse sa video la ki pe gat repitasion, ben, zot totally wrong, lega, al get TikTok de ben. Enn alternativ a mwa, se TikTok. Boomers gonna remain boomers, boomers will remain boomers, always. To get ki bann dimoun inn met comment negatif, trwa kar heavy duty boomers ladan, kan zot konpran kontan enn zafer, zot koumans hate ek swear, akoz zot santi zot pa kapav kontrol zot servo kan enn youth koz sans lor zot sosiete an peril. Well, so how does it feel being a simp? I don't know, I don't think I'm a simp, but when you have a queen, tofu PLN. PLN se planche, bousto, bwar Panadol. Sorry man, me Panadol pa sa ki anpes twa gagn korona. Duh. Zomem sa, well, sa depan ki demann. Te kon GGT, bez, ale de ta, to, twa. E lamem personn, to trouve koronaviris pa inportan e ta ale de gopia. Well, that's weird, parski li enn madam. Mo ti panse bann la ti pou sansib a lakoz. To mesaz extra serye, keep it up. Mersi, Damini, me kouma to trouve mo enn PLN? Bullshit, you do time pass payer for the whole P. To pe koz Bangladeshi, omwin. Bunch of butthurt people in the comment section is funny. You all with your limited vocabulary, because apparently you guys only communicate by cursing, need a reality check. Ouais. Ça me choque tous ces commentaires négatifs, ça prouve qu'on n'avance pas à Maurice, c'est triste. Bravo Adrien, keep shining. Oh, mersi Charlène. Me to remarke mo enn PLN. Lespri morisien, ben, c'est un cas désespéré. La réaction de nos mâles en chaleur ne me surprend pas. Tout est une question d'éducation absente, de respect, de code et de ce côté machiste extrémiste qui est passé de génération en génération. Je ne sais pas si plus bas que ça existe. Triste de voir que beaucoup ne comprennent pas le sens de tes vidéos. Keep it up. Mersi, sir. Enn bann goupia pandan 4 minit, inn zis konpran ki nou pou mor ar korona. Literalman, mo'nn dir nek nou trwa mo lor korona dan sa video la. Ta bous inpe kili, manz zizi, kouma leve gramatin sa. Well, depi konfinnman, se vre ki mo nepli ena bann cornflakes, donk mo pena gran soz pou manze gramatin, me mo pa tro anvi swiv to rezim. Kifer to pa al manz kaka, to fer bien? Comme je viens de le dire à la personne précédente, mo pa anvi swiv zot rezim. Je suis d'accord sur la base et le fond, mais la méthode doit être revue, je pense. La peine de mort, c'est très radical comme procédé. Moi, j'aurais opté pour la castration. Mais bon, ça mérite réflexion. Perso, la peine de mort, je suis contre. Sa komanter la montre enn zafer ki, an fet, mo koz enn ta zafer diferan dan sa video la, e sakenn desid pou tir enn parti spesifik. Me twa, par exanp, to retenir bon parti di text. Mo dir boukou, boukou zafer. Kifer to pou baz twa lor bann fe kan to bann lemosion kav marse parey? Kifer ena bizin vinn zoure si pa kontan post, pa bizin gete e comment avek bann betiz, pa zot semin ale, c'est si simple que ça. To mesaz pozitif, mo frer, me mo panse sa stil ek laksan to servi pou propaz sa mesaz li tro avanse. But still nice try, bro. Sa komanter la, li komik parski zot pou trouv li revini, parski zot pou trouv dimoun la revini lor prosenn video avek enn totalman diferan lapros. Kind of like T, your video. Thanks, I guess that's a compliment. I'm gonna take it as one. Mo pran tou sa ki zot pe dir mwa kouma enn konpliman. Yo man, respe, zoli mesaz. Les deux commentaires négatifs, ça nous montre à quel point le pays est encore en arrière. Moi, je dis bravo à toi, Adrien. Keep going, buddy. Full support. Brofest. Pran tou ena beze la. Antouka, Adrien pa kaste dan sa bann kamarad la. Mesaz la pe pase, zis ena dimoun ki pena ase edikasion pou konpran. Mo pe redir, sel zafer ki korona inn montre nou, e mo kone video la pena nanye a vwar ek korona, me Enn zafer ki mo'nn retenir avek tou sa sitiasion la, se ke ledikasion, se zafer pli inportan ki ena dan lemond. Ledikasion fer tou ladiferans. E to pena tor, to pena tor. Koze figir poul, zoli to pe avoye. Linpresion mo'nn vinn tro vie pou konpran sa bann nouvo dialog la. Ena boukou sexis dan comment section. Quelle honte pour les femmes à Maurice. Kan to trouve ki de trwa fam osi inn partisipe, it's pretty weird. Pa mal, me to mank rhythm. Mo sipoze to pe rod dir ritm. Mo pa tro kone ki to pe dir kan mo mank de ritm. Mo panse ki mo enn ase bon santer. Me vwala, sa sete pou la première vidéo ke mo ti anvi zot gete. Comme vous l'avez vu, 100% des commentaires sont vraiment très positifs. Montre twa ki Moris nou vreman la pou lafam, ki nou tou sakenn pe soutenir so kamarad.